Okey, selamat pagi semua. Kita akan start lagi kejap lagi. So, kita tunggu siapa lagi yang belum masuk ke webinar ini. Okey. So, topik webinar hari ini kita akan discuss a little bit about the simulator, macam mana dia boleh bantu untuk dalam kelas kita untuk CNC dengan perbezaan dia dengan Fanuc punya simulator. Okay. So kita akan start on 10:30. So sebelum kita start webinar, ada sesiapa yang nak tanya something before we start the seminar? Maybe some question you want to ask? Okay. Can everyone see my screen? Boleh nampak tak saya punya desktop? Tolong bagi sikit feedback so saya boleh tahu semua boleh dapat nampak. Hello? Hello, hello. Boleh nampak screen? Boleh. Boleh ya? Okay. So, I think kita boleh start webinar sekarang lah. Okay, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Saya Mr. Tan daripada SGMT Teknologi Sembilan Berhad. Kita adalah educational partner dengan Fanuc. Okay, so hari ini kita akan discuss sikit tentang CNC simulator, apa yang dia boleh bantu dalam education dan perbezaan Fanuc punya simulator dengan third party punya simulator. Dan kita akan demo sikit tentang Green-An simulator, apa yang dia boleh buat. Okay, so on our first topic, kita akan sekejap bagi saya tengok siapa lagi nak masuk. Oops. Okay, so dalam screen ini sekarang kita ada Fanuc punya simulator. Okay, so ada sesetengah simulator dia hanya ada controller screen saja macam ini.
So saya ingat semua poly dia guna Fanuc RoboDrill lah. Okay, so dia punya controller adalah series 32i model B. So ini adalah dia punya controller screen. Tapi ini ada sedikit perbezaan dengan yang actual punya lah. Okay, tapi kebanyakan fungsi dia adalah sama. Okay, so yang ini dia memang sebiji macam dengan Fanuc punya controller. Okay, kita boleh nampak screen ini untuk MDI, kita boleh buat program semua. Okay. So di sini kita boleh nampak dia punya controller screen. Tetapi ini dia kurang virtual machine. Maknanya kita boleh hanya buat training based on the controller screen saja. So katalah dia nak buat, student nak buat program, kita boleh guna ini type program, lepas tu dia ada simulation. So kita boleh macam simulate. So something like this only. Okay, so it's quite limited. Tetapi dia share the exact interface of a Fanuc controller. Okay. So this one kita kena pergi ke position. Okay, so bagi Fanuc punya kita ada beberapa mode kita nak tukar kan. So sini semua ada auto edit MDI. Remote tak ada guna. Okay, so ini semua kita boleh untuk jalan. For example, jog, kalau kita tekan position, ini kita kena zero button dulu. Okay, so kita boleh nampak koordinat ada jalan. Masa kita tekan reference, tapi kita pergi jog, dia pun ada jalan juga. Tapi masa dia jalan, kita tak nampak mesin jalan lah. Ini kelemahan Fanuc punya CNC simulator. Okay, so yang ni tidak ada banyak barang yang saya boleh share lah, sebab dia memang sama screen sebiji dengan Fanuc punya control, tetapi dia hanya boleh train on buat programming saja, ataupun step by step nak tekan apa, tetapi dia kurang machine. So kebaikan dia boleh train on programming and Fanuc punya interface, tetapi kelemahan dia tidak dapat train machine punya operation. Katalah saya nak tekan, saya nak buat work offset, nak buat tool setting semua ini, kita tak boleh buat yang betul-betul punya prosedur. Okay, so ini Fanuc punya Fanuc punya simulator lah. So saya rasa ini ada apa-apa soalan nak tanya tentang Fanuc simulator ini? Tolong link yang bagi tu tak ada ni kan? Tak ada. Sebab ini memang Fanuc punya simulator, dia tak ada bagi trial. Okay, sebab kita education partner dengan Fanuc, so saya ada software ini ya. Tapi dia memang hanya untuk buat programming punya practice sajalah. Tidak boleh dapat buat banyak barang. Okay. Lagi ada apa soalan nak tanya before saya continue ke lain punya simulator? Tak ada Okay, kalau tak ada saya akan tutup software ini. Okay. So another one we recommend is Ren'an punya simulator. So ini boleh download kat SGMT punya website. Okay. So sesiapa yang berminat nak download boleh minta dengan saya ataupun Encik Syam. Ada orang nak masuk. Okay, boleh minta dengan Encik Syami juga Okay. So Ren'an punya CNC simulator, trial boleh download kat website kita. Just submit your details. Okay.
Okay, so sekarang saya akan teruskan ke Ren'an punya CNC simulator. So simulator ini dia feature virtual machine dengan control surface dengan machine punya control panel. Okay, so dia ada 3 elemen lah. Yang Fanak punya hanya ada machine panel dengan controller screen saja. So kurang ini machine punya virtual machine. So lepas kita tekan-tekan apa, kita boleh nampak machine jalan kat Ren'an simulator. Okay, yang Fanak punya kita tak dapat nampak lah. So yang ini Ren'an punya simulator kita ada 3 jenis. Okay, satu software base yang macam saya tunjuk ini, dia software, dalam software saja. Okay, sorry. Okay, yang ini software punya saja. So semua barang dia akan berkumpul dalam satu screen lah. Machine, controller surface dengan machine punya control panel. Okay, so dia akan semua kumpul dalam satu screen. Itu untuk software base. Kita ada software base ini. Kita ada juga yang desktop base. So maknanya kita punya control panel dengan virtual machine dengan controller adalah separated. Lepas tu ini ada rear button kita boleh tekan. So dia sama dengan industri punya standard lah control panel dia. Tetapi ini bukan sama dengan robot drill lah. Dia more sama dengan general punya CNC milling machines. Okay. So lagi ada satu, kita ada station type punya simulator. Tapi kebanyakan kita akan suggest software ataupun desktop type saja. Okay. Lepas tu kita ada juga controller yang lain. Tapi kebanyakan kita akan fokus on Fanak sebab Fanak controller ini dia banyak guna di Asia ataupun Southeast Asia. Okay. Japan brand is more used in industry because one is their costing and their support. Sebab kebanyakan Southeast Asia punya service provider mereka dapat manage Fanak ataupun Mitsubishi punya controller. So kalau ada sesiapa yang pernah kerja dalam industri ataupun ada banyak kawan industri, you boleh nampak kebanyakan mesin mereka akan guna Fanak. Lagipun Fanak ini control dia senang untuk digunakan. Okay. Untuk simulator bagi trial punya kita akan offer 3 axis dengan turning. So kalau siapa yang download trial itu dia akan dapat dua lah, 3 axis dengan turning punya simulator. Kita juga ada 5 axis tapi jarang kita guna lah. Kecuali sesiapa yang berminat boleh beritahu saya, maybe we can request the 5 axis trial also. Okay. So untuk demo ni saya tak akan tunjuk, maybe I will tunjuk a little bit about the pasal ini apa station type nya. So kita akan ada satu station. So ini function O sama dengan betul real punya CNC machine. Okay. Lepas tu kita boleh set up semua barang tu. Lepas tu kita akan nampak mesin potong kat kita punya itu monitor. Okay. So itu adalah desktop type punya simulator. Monitor ini boleh jadi touchscreen juga, so boleh terus touch on the monitor for the CNC control panel. Okay. So untuk minta trial, just letak nama, email dengan company, then submit. So after submit, dia akan bawa ke satu Ren'an punya official website untuk download the trial. So just follow the procedure. Okay. So at first kita kena download key service. After kita download key service, kita akan letak file di sini. Dia akan automatic detect PC informations. Okay, letak you punya email address. Lepas tu just select mana satu trial yang berminat. So sini kita ada bagi trial untuk 3 jenis controller, Fanak, Siemens dengan Mitsubishi. So just click submit, then tunggu sebentar, dia akan bagi email untuk downloadkan itu trial software. Okay.
So ada seberang nak tanya tentang ini Ren-An punya simulator? Ya. Okey. Yang ini nanti masa kita demo untuk jalan mesin kita akan nampak. Okey, saya akan demo. Dia memang akan ada collision alam. Okey. So nanti saya akan demo. Jangan risau. Lagi ada apa soalan nak tanya before saya continue? Tak ada ya? Okey, kalau tak ada saya akan continue ke next sessions adalah apa yang selain daripada training, apa yang kita boleh buat dengan simulator ini ya. Okey. Simulator ini untuk Ren-An punya simulator, kita nampak dia sini ada satu virtual machine kan. Okay. Mesin ini actually kita boleh set sama dengan mesin kita. So kita boleh tukar setting dia actually. So boleh nampak sini kita boleh letak mesin data file yang set sama dengan actual mesin kita. So dari sini saya ada set satu polybanting punya robotry punya setting. Okay. So kalau saya tekan open, dia akan automatic masuk setting dia. Okay. Lepas tu kalau macam itu kita dapat buat synchronization. Okay. So boleh tengok video ini. So video ini adalah tentang saya set sama dengan setting dalam simulator ini sama dengan actual punya CNC machine. So apabila saya setkan saya punya origin dalam simulator, maknanya dalam mesin saya nanti koordinat itu akan sama dengan koordinat mesin saya. Okay, sorry, ada orang nak join.
Okay, so yang tadi saya tunjuk itu, kita setkan itu coordinate, bukan coordinate, kita setkan work offset X dengan Y dalam simulator kita. So boleh nampak saya tak ada buat itu tu setting origin setting dalam machine. So saya cuma buat dalam simulator saja. So daripada simulator ini, saya terus ambil ini value, lepas tu saya key in dalam saya punya real machine. Lepas tu dia akan dapat tempat yang sama. Okay. So yang daripada sini kemungkinan apa yang kita boleh buat kalau kita ada Industrial 4.0 punya feature, so okay, maybe third party punya, kita boleh terus ambil ini value, lepas tu through itu Industrial 4.0 punya software automatic update ini value masuk dalam machines. Maknanya tak payah buat itu origin setting dalam machine lagi. So buat dalam simulator saja, kita boleh terus dapatkan origin yang sama dalam machine kita. So it's one of the use also lah, okay. Yang tadi saya tunjuk itu X dengan Y. So sekarang kita boleh nampak jack axis pun boleh buat yang satu. Offset for 2, number 3 is negative 164.256. Okay, so yang tadi yang saya buat itu, kita setkan jack dalam simulator tu punya offset. So sekarang kita sudah dapat itu value. So sekarang kita nak try dalam real machine juga. Okay, so parallel bar itu adalah 20 mm. So tadi saya ada letak program Z20 sebab saya tak nak, kalau ada silap, saya tak nak itu tu terus singgah kat saya punya material. So untuk safety reason saya ada letak 120 lah. So saya ambil itu satu parallel bar yang 20 mm untuk height punya, saya pergi make sure tengok adalah itu tempat betul-betul 20 mm tak. Okay, so kemungkinan dia ada satu sedikit punya tolerance lah. So kita akan adjust lagi dalam simulator kita. So kemungkinan ada 0 point something. Okay, so sebab ini untuk trial saya saja. So tak ada belum fine tune lagi. So itulah apa yang simulator kita boleh buat dengan real guna CNC machines. Okay. So itu adalah salah satu I will say advantage of a CNC simulator. Okay.
Yang pasal ini ada apa soalan nak tanya? Tak ada soalan? Okay, kalau tak ada soalan, kita akan continue. Okay. Ke next topik kita adalah interface untuk CNC simulator ini ya. Okay. So first of all, after kita download itu simulator, so kita akan ada this one, okay, Ren'an launcher. So dari sini kita ada VM. So pergi VM, kita akan nampak ada dua, OITF untuk turning, OIMF untuk milling. Okay, so hari ini kita akan demo untuk milling saja. So just click this one, then akan nampak screen ini. Okay. So untuk simulator ini, yang penting kita ada satu virtual machine. Okay, yang ini dia memang bukan robot drill lah, tapi ini dia CNC 3 axis yang biasa kita akan nampak dalam industri ya. Okay, sebab robot drill dia guna turret type punya 2 magazine, yang ini dia guna ini apa kita panggil arm type punya magazine. Okay, so kita boleh bukakan case ataupun tak nak case ini untuk visual purpose. Okay, so dari sini kita ada juga kita punya CNC control panel yang sama dengan Fanuc. Okay, OIMF. So ini adalah salah satu Fanuc punya controller yang kita panggil standard punya 3 axis control. Kebanyakan yang Poly guna, dia robot drill, dia guna yang high end punya controller adalah 30i MIB. Okay, yang itu high end punya controller. So dalam actual industry kemungkinan tak ada begitu banyak tetapi dia punya interface adalah sama. Okay, so bukanlah 100% sama, tapi kebanyakan feature sama. Okay, so saya boleh buka balik kejap tadi punya Okey, ini adalah sesiapa yang lewat masuk tadi, ini adalah Fanuc punya CNC simulator. Dia hanya cuma ada ini controller screen saja, so tak ada virtual machine. So apa yang kita boleh guna dia untuk training adalah quite limited sikit lah, sebab dia more focus on apa ini kita panggil programming saja. Oh, lagi ada orang masuk sorry. Okey. So kita boleh nampak dua-dua software ini dia ada similar punya interface. Okay, first of all kita ada ini control panel, kita panggil mode changing Okay, so dalam robot drill biasanya kita guna button untuk tekan dia ada MPI, ada jog, ada rapid ini. Okay, so yang bagi standard punya CNC 3 axis milling kebanyakan dia guna ini knob untuk tukar dia punya mode. So biasanya kita ada jog, rapid. Okay, so kalau Fanuc punya pun sama. So kita ada jog, reference, barang macam ni. So rapid, okay, sama punya barang. Cuma dia punya composition ada sedikit tak sama saja. Tapi kita kita tengok screen dia, actually dia punya screen share similar information. Apabila kita pergi ke position, kita akan nampak relative machines. Kalau tekan all, kita akan nampak ada 4 jenis koordinat kat sini ya. So untuk Ren'an punya pun sama. Kalau kita pergi ke position, okay, kita tekan all, kita pun boleh nampak 4 jenis. Okay, kecuali apa yang beza adalah dia punya maybe interface design dengan composition saja. Tetapi semua barang sama. Kalau kita pergi ke program pun sama, directory. Okay, lebih kurang macam ini. So ini pun lebih kurang sama. Okay, alright, so this one nak tutup. So hari ini kita akan more focus on ini Ren'an punya simulator. Okay, so yang ini control panel,
CNC punya control panel, yang ini adalah mesin punya control panel. So ini sudah shortcut. Kalau nak tengok rear punya, kita boleh buka complete punya. Okay, so ini complete punya, dia represent yang biasa 3-axis CNC milling machine yang guna dalam industri. Semua guna knob type dengan ada specific key button. Tetapi sebab kita kalau buka complete punya, dia sangat besar dan dia akan blocking kita punya view. So kebanyakan kita tak akan guna complete lah. Okay, kita akan guna short modular punya. Okay, yang pasal modular ini dia bagus. Kenapa? Sebab dia akan show specific function saja. Masa kalau kita pergi ke mode yang lain, dia akan tunjuk specific key yang kita akan guna semasa kita nak guna CNC machine operation ini. So katalah saya nak pergi MDI. MDI ini untuk program saja. So boleh nampak dia ada kurang banyak lain punya itu, dia akan tutup yang lain punya modul. Kalau kita pergi ke jog pula, kita boleh nampak dia ada axis key, ada feed rate override, ada ini spindle override juga. Sebab yang masa kita nak jog, kebanyakan kita akan control movement. So dia akan automatic tunjuk movement saja. Ini pun salah satu kebaikan sebab macam ini buat kita senang ingat apa yang feature kita kena guna semasa kita nak guna dalam mode ini. Okay, sorry bagi saya masuk. Okay, so ini adalah dia punya control machine control panel. Okay, dan simulator ini kita juga boleh control lain punya barang macam magazine. Okay, katalah saya nak buat sebiji macam saya punya CNC machine. Okay, magazine ini kita boleh tukar tool juga. Okay, kita boleh tukar tool kita ataupun tukar total magazine kita. Macam apa? Ini turret manager. So kita boleh tukar magazine yang lain. Ada dia sini ada default lah. Okay, tapi kita boleh buat turret sendiri. Setelah ini polytechnic. So saya nak guna ini, saya boleh buat kita boleh pergi edit. Lepas tu kita boleh tambah tu juga. Okay, maybe tu number 3 saya nak select tu ataupun import. Kita boleh pergi ke select tu. Lepas tu dalam tu library dia kita boleh pilih lah apa yang sedia ada. Okay, kalau tak ada kita pun boleh buat tu sendiri juga. Okay, so just fill in apa yang sama dengan machine, apa tu yang sama dengan machine. So kita boleh letak saja. So yang ini dia by default. Kalau kita nak create tu sendiri pun boleh. Pergi ke tu manager sini. Okay, sini ada banyak folder. Kita boleh buat new category. Lepas tu kita akan dapat folder yang baru. Okay, dari sini kita boleh tambah tu. Okay, new tu. Okay, new tu sini kita boleh letak nama semua barang ni. Lepas tu select tu type. Kita boleh pilih lah apa tu yang kita nak guna. Okay, maybe for example saya nak guna drill kan. So boleh letak drill maybe D10 ke apa ke, item code apa ke, you nak image ke apa. Okay, kita boleh letak holder punya information. So holder ini kita punya toolbar. So kalau ada sesiapa yang ada install itu tu presenter punya, kita boleh dapat information yang tepat lah. Maybe this one tool length berapa, kita semua boleh key in the information. Lepas tu ada tool parameter, tool diameter berapa, 10 apa, kita semua boleh key in. Lepas tu tekan OK saja, kita akan dapat satu tool yang baru dalam magazine kita. Bukan, dalam tool library kita. Lepas tu dalam tool library ini kita boleh, masa kita nak tukar magazine, okay, kita boleh pergi ke macam ini, polytechnic, dia sudah ada satu. Okay, ini kita edit. Kita nak masuk tu, kita boleh select tu polytechnic ni kan. Okay, drill sini kita boleh masukkan drill kita. Lepas tu tekan OK. Okay, so kita boleh modify kita punya tool magazine. Okay, sebab ini important, sebab dia boleh buat sebiji macam kita punya machine lah. So setting semua sama. So kalau kita nak training student macam online classes, so student nak buat program, dia boleh buat guna dengan simulator. Okay, dia pun boleh buat
workspace setting semua ini dalam simulator. Lepas tu kalau maybe dia nak generate program dia jalan dalam mesin dan kelas tidak boleh di start, so kemungkinan lab technician dia boleh ambil information ini terus ambil program ini masuk dalam mesin saja. So tak payah buat lagi satu setting yang buat lagi satu kali setting semua barang dalam mesin. So boleh terus buat dalam simulator saja. Tapi untuk yang nak sebiji macam kebanyakan kita kena letak satu jig and fixture lah, so untuk tentukan workpiece kita. Okay, so ini adalah salah satu precaution saja. Okay, material kita pun boleh tukar. Okay, so depend apa material kita nak. Kita 100 minimal 200. So ini kita boleh tukar material juga. Okey, dia akan tukar. Okey, so dari sini kita boleh start apa kita boleh guna dengan simulator ini ya. So hari ini saya akan tunjuk macam mana kita buat two offset, workpiece guna offset, dan macam mana kita boleh buat program dalam simulator ini, ataupun kita boleh pindah program yang sedia ada masuk dalam simulator. Okay, so hello.